เขาอิหยังก็ได้เนาะ ที่จะเป็นการอวยพรให้ปีใหม่ปีนี้เนาะ ก็ขึ้นมาอยู่ในเวทีของเราได้เลยเนาะ Nyob zoo cov kwv tij sawv daws yom, leej twg yog xav los hais ob peb lo lus no los tsa tes los hais ob peb lo lus rau peb lub xyoo tshiab. Ok, nce los saum no lawm. Yog leej twg yuav hais ob peb lo lus no los nce los saum no yom. Ua ntej tshaj plaws ntawm no no mas kuv xav kom leej twg nce los saum no mas yuav tsum tau hais yus lub npe me ntsis los yom, neb nam tuas me ntsis no yom. Ces seb muaj lus li cas xav hais no los mam li hais tau ces. Ua ntej no ces thov nyob zoo, kuv ua Thaiv no xeem Thoj nyob sab Nyab Laj tuaj. Twb yog zaum no ces twb yog thawj thaum yog peb cov ntxhais hluas thiab cov sawv daws, kwv tij Hmoob sawv daws tuaj sib ntsib qhov no. Ib yam li xyoo no, ib yam lub ngas no ib nyuag me zog, nej txhob poob siab na. Tej zaum suav muaj cov xyoo tom ntej mus thiab ces xav kom lwm xyoo nej tuaj kom coob tshaj thiab muaj phooj ywg sawv daws los yug kom tuaj coob coob, lwm xyoo peb nrhiav lub ngas rau kom loj thiab ua rau kom lom zem. Ho xyoo no kuj lom zem tshaj plaws li vim rau qhov tias peb tuaj sib pom thiab sib paub rau kwv tij Hmoob Nyab Laj Hmoob Thaib los tias Hmoob Nplog sawv daws ne yom. Tsis paub tias tuaj pes tsawg leej thiab no, muaj ib tug ho yog Hmoob Suav China. Twb yog tuaj Hmoob kwv tij Hmoob nyob txhua txhua lub teb chaws tuaj tab sis mas tsis paub thoob thiab. Xyoo no thov ua tsaug nej ib yam tuaj txhij txhij txhua kawg li os, ces ua tsaug nej sawv daws yom. Thov kom tom ntej no nej cov ua hauj lwm los ua tau, ho cov kawm los kawm kom tau na. Es sawv daws siv zog rau sab ib puas no ces sawv daws siv zog kom lub neej tom ntej no mus vam meej li luag na yom. Nyob zoo xyoo tshiab txhua leej txhua tus yom, nyob zoo cov noob xais, cov muam, cov dub aib los nej txhua leej txhua tus yom. Tej zaum tag nrho peb pab tuaj ntawm no tej zaum kuv tuaj ib puas ua ntej nej yom, kuv tuaj tau 10 xyoo zoo no lawm. Tam no kuv twb ua hauj lwm tau peb xyoo rau xyoo no yom. Nyob tsis deb ntawm no thiab, nyob ntawm Xais Tav Mas ntawd thiab xwb. Yog tias nej cov kwv los cov muam los cov phooj ywg nej leej twg muaj kev nyuaj siab tsi no los ho tej thaum ho hu pw xam kuv laib yom. Ces zoo siab uas hnub no peb sawv daws tuaj koom ntawm no thiab ua tsaug ntawm cov kwv uas lawv cav lub ngas no rau peb tau sib ntsib yom. Zoo siab tau paub nej sawv daws na. Ces muaj dab tsi los ho txhob ua siab deb thiab yom. Ces ua tsaug ntau. Nyob zoo siab siab rau nej sawv daws txhua tus. Peb cov Hmoob muaj tib co zoo nkauj zoo nraug xwb yom. Tsis hais tus nyob lub teb chaws twg tuaj yom, tsuas yog peb cov Hmoob tuaj koom rau hnub no, hnub no kuv xwb tias muaj kev zoo siab tshaj plaws los tau tuaj pom nej txhua leej txhua tus yom. Kuv lub npe hu Muaj Tseeb yom, kuv yog xeem Hmoob Ncaj. Kuv nyob rau sab Nplog teb, kuv nyob rau Xwm Khuam, nyob rau lub nroog Hoo Hem, tuaj deb kawg tuaj thiab. Hnub no xwb tias zoo siab heev yom, zoo siab heev uas tau tuaj pom peb cov Hmoob txhua leej txhua tus nyob luag ncig xis nyob rau teb chaws Nplog no. Kuv nyuam qhuav tuaj teb chaws Nyij Pooj no tau li peb lub hlis xwb yom. Kuv tuaj tab tias tshiab tshiab tuaj ua qab neej thiab yom, kuv tuaj tau peb hlis no xwb. Ib xyoos puag ncig rov qab los txog lawm, thov kom peb txhua leej txhua tus tuaj nyob teb chaws deb deb li no, tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Xav tau nyiaj kom tau nyiaj, xav tau kub kom tau kub na. Yog tias tus muaj neej los tu ntxhais kom tau ntxhais, tu tub kom tau tub. Mus txog nram Suav khwv nyiaj kom puv duav, mus txog nram Mab khwv nyiaj kom puv nab. Tuaj nyob no ces tuaj nyob twm zeej xwb, peb cov Hmoob sib sib hlub sib hwm, es ua dab tsi los kom tau lub siab xav, tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, es ua lub neej muaj nyiaj muaj txiag vam meej ib txhiab ib txhis yom. Ua tsaug ntau. Ces txuas ntxiv tom ntej no, neb nam tuas me ntsis tias nyob qhov twg yom, Hmoob Nyab Laj los Hmoob Nplog los li cas yom, lawv npe hu cas thiab no. Ua ntej no kuv kuj ua tsaug Hais ob peb lo lus ua tsaug rau cov aib vim yog muaj ib yam li aib Cawm, aib Tsim, aib Npis, thiab aib Xeeb lawv, lub ngas no thiaj li kawm. Kuv lub npe hu ua A Noos, kuv yog xeem Hmoob Yaj, nyob tim Nplog ces kuv nyob rau kheem Xais Xus Npus. Kuv tuaj Yij Pum no kuj lub ib hlis no ces kuj tuaj tau li, muab hais los yim lub hli lawm, tseem tuaj khiav phas xas Yij Pum. Kuj tsis muaj dab tsi hais ntau thiab tiam sis xyoo laus tas lub xyoo tshiab tawm tuaj ces kuj thov foom kom peb cov Hmoob tsis hais Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Suav los yog nyob qhov twg, kom sawv daws tshuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua yam twg los kom tau raws li lub siab xav. Thiab kuj zoo siab uas tau pom peb cov Hmoob sawv daws coob coob. Lus ces tsuas muaj li no xwb. Tsis thaij duab ces tsam yog peb tsis muaj lav tham lawm hais tias peb noj peb caug no lawm. Ces yog tias los seb ib daim duab los yog ob daim duab cia tso, es peb mam li pov pob thiab mam li yuav ua dab tsi los mam ua yom. Qhov mas nib lawm no, qhov mas yus nyub ves thi nib lawm kom dai lawm, yus nyub lub kom dai lawm. ເອົານ້ອງຜູ້ຍິງຢູ່ທາງໜ້າເນາະ ເພື່ອເປັນການ ເພື່ອງາມເນາະ. Cov siab siab ces nyob sab hauv. Cov siab siab nyob sab hauv. Puas muaj pob na? Tsis muaj pob ces hais lawm. Cov muam kiag twb teb tsis yog qab li. Cov pob tias muab nws, muab nws hlwv tawm ntev dhau na, muab nws hlwv tawm ua rau kuv chim. paub yog kwv txhiaj hu kwv txhiaj pem zoo heev faj. Yog pem lub txoj.